Amah pennak timi ah khan Bible ca chung i um ning ah ta Biakam Hlun siseh, cun Biakam Thar i Gospel pali chungah khan siseh, hi Pathian pennak si zongah vancung pennak si zongah biafang hman tikah khan atu i nihin thlarau nih kan chungah a kan uk mi ca ah khan an hmang bal maw silole khi a ra laimi pennak ca deuh ah dah si? Biakam Hlun i pennak a ti paoh ah hin Solomon siangpahrang, David siangpahrang in Solomon siangpahrang in cun ka vun kir deuh si ahcun Abraham chan in Pathian nih pennak pennak a ti lengmang mi Pathian nih pennak kong a chim hram thok hi Genesis dal 12 si. Cun a chim hlan ah hin drama in Eden dum ah a rak piah cang. Cucun kan Bible hi a dihlak tein pennak kong lawng te si. Adam sin ahcun pennak ti khan a hmang lo nain dum i a umtuning kha khi pennak design drama kha si. A ra i Abraham sinah fiang tein a chim i Abraham tefa chung a vung chuakmi nih siangpahrang cun vun ṭuan i David in Solomon in a vun i ṭhial lengmang i kha Pathian nih Biakam Hlun chung i pennak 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 tiah prophet pawl nih pennak an ti lengmang mi hi Jesuh a rat ṭhan te tik i amah nih a derh hnga dingmi kha pennak tiah Biakam Hlun nih ai cuanhmi hi nihin Khrihfabu chan hi si loin Jesuh nih vawlei ah kum thongkhat uk te hnga dingmi pennak ka si. Matthai, Mark, Luke, John chung zong i Jesuh nih ka pennak, ka pennak, Pathian pennak, vancung pennak a timi kha amah nih a derh laimi vawlei i a derh hnga dingmi kum thongkhat pennak bak kha si. Zeicahtiah cun Khrihfabu hi Biakam Hlun caah le thawngṭha pali han ai thupmi si. Khrihfabu hi ahohmanh nih khi an rak phuan lo bi Biakam Hlun ca cun biathli a rak si. Cucaah cun pennak pennak an rak timi nih pennak pennak timi biaphuan nih hin Khrihfabu hi a rak lonh kawt. Khrihfabu hi biathli a si, rak hngal bak lomi hrimhrim a si. Jesuh kaa ceu khan ka Khrihfabu ka derh lai ti a thih lai a vun chim ceu khan ma cu hmanh ahcun lamkaltu nih zei a si kha an fiang lo. A thih tiang ah zei Khrihfabu kong lung a fian lo bak si. A thi a hung thawh ṭhan hnu in Thlarau Pentecost ni i an vun co ceu khan Khrihfabu a vung dir i cucu God's family Pathian innchungkhar khar tiah vun kawh a si i Biakam Hlun ca le Matthai, Mark, Luke, John ca lio ahcun biathli ai thup bakmi a si ti kha chim ka duh. Cucaah Biakam Hlun ah siseh thawngṭha pali pennak, vancung pennak, Pathian pennak a timi nih a hei sawhmi cu Jesuh nih a rung ṭum ṭhan te tik i a derh te hnga dingmi kha si. Sihmanhsehlaw kan nih piangthar kan si i thlarau in thlarau pennak chung kar hlangmi kan si caah kha Jesuh nih a derh te laimi pennak kha thlarau in a thlam in kan rak teh chung tu khi si. A teh in kan rak teh. Khi Zei tluk in dah nawlngeihnak tang i um le thlarau pennak tang i um le Jesuh nih a derh laimi pennak tang um timi kha nihin ah hin thlarau hruainak tang a tehtu in kan teh khi si ti hi vun langhter ka duhmi si.